Mukama waitu asiimwe. Nimbakiira omu kasheeshe aka ak'Orwakabiri, kibanza ky'Okwakana, 2025. Eiziina ndi Venerable Reverend Laban Batungire. Tushabe. Mukama Ruhanga, Taata omurungi omunyambabazi w'obushoboorozi bwona, nakweshengyereza gamba naitwe omuri aka kasheeshe, ogire ou waatebeekanisa ebiteekateeko bye omu kigambo eki n'omu kishumuurizo yaawe egi, egire ou yaashumuurira, omuheereze obusingye, Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Nitushoma ekitabo kya kana ekya Musa eki barikweta Okubara, eshuura ya 30, kuruga aha mushororongo ogw'okubanza okuhika aha gwa16. Ebiragiro eby'okuhiga. Omushororongo ogw'okubanza. Musa yaagambira abakuru b'enganda za Israeli ati: Eki nikyo kiragiro eki Mukama yaaragiira. Omuntu ku arihiga omu maisho ga Mukama, nari shi ku arirahira yaayekwatiriza, atariita egyo ndahiro ye, kureka ahikiirize ekyamurugire omu kanwa kyona. Kandi omwishiki ku arihiga omuhigo omu maisho ga Mukama, yaayekwatiriza akiri omu ka ya ishe, omu buhangare bwe, ishe yaahurira okuhiga kwe n'okwekwatiriza kwe, yaamwesiza okuhiga kwe kwona n'okwekwatiriza kwe kwona n'endahiro biryahama. Kwonka ishe ku aryanga ebi yaarahira, aha izooba eri yaabihuriireho, ebi yaahiga byona n'okwekwatiriza kwe tibirahama. Kandi Mukama aryamusaasira, ahabw'okuba ishe yaamwangira. Kandi ku arishwerwa omushaija, naakitegyekwa ebi yaahigire, nari shi ekibohirwe endahiro ei yaarahiriire eryo, iba yaabihurira, yaamwesiza aha izooba eri yaabihuriireho, ebi yaarahiire biryahama. Ebi yaarahiire naayekwatiriza nabyo bihame. Kwonka iba ku arimwangira aha izooba eri yaabihuriireho, aryaba aihirweho okuhiga kwe oku yaahigire, n'endahiro ei yaarahiire eryo kurahira naayesinga. Kandi Mukama aryamusaasira. Kwonka omufaakazi nari omukazi oshenzirwe ku arihiga, eki arihiga kyona, akakirahira endahiro naayekwatiriza, kiryamukuratira. Kandi ku ariba ahigire omu iba, nari ku ariba ahigire naayekwatiriza, iba yaabihurira, yaamwesiza, atamwangire, ebi yaarahire byona biryahama, n'ebi yaarahiire naayekwatiriza byona nabyo bihame. Kwonka iba ku aribaihaho yaabyanga, aha izooba eri yaabihuriireho byarugire omu kanwa ke naahiga, nari shi ebi yaarahiire naayekwatiriza, tibirahama. Ahakuba iba aryaba abyihireho, kandi Mukama aryamusaasira. Okuhiga kwona n'endahiro yoona ei ogwo mukazi arirahira kwebonabonesa, iba aine obushoboorozi bw'okugihamya nari kugiihaho. Kwonka iba ku arimara ebiro amwesiize, biri ahamize emihigo ye yoona n'endahiro ze zoona ezi yaarahiire naayekwatiriza, iba yaaba abihamize, ahakuba akamwesiza aha izooba eri yaabihuriireho. Kwonka ku aribaihaho amazire ebiro naabihurira, aryagiibwaho obutahikiirira kw'omukazi we. Ebyo nibyo biragiro ebi Mukama yaaragiire Musa aha mushaija n'omukazi we, n'aha mushaija na muhara we okiri empangare omu ka ya ishe. Eby'okwegamu. Omu shuura egi nitureeba endahiro y'okuhiga nari okurahira kw'omwishiki nari omukazi. Twareeba ngu omwishiki ku arihiga nari yaarahira naayekwatiriza, haza ishe yaabihurira, aine obushoboorozi bw'okwanga okuhurira nari okuhiga okwo. Kwonka ku yaakubihurira yaabihunama ebigambo ebyo, okuhiga nari okurahira okwo biryahama. Eki nikimanyisa ngu ishe w'omuntu amwineho obushoboorozi. Ekya kabiri, ekindi twareeba ngu omukazi w'omuntu ku arihiga nari yaarahira naayekwatiriza, haza iba yaahurira ebigambo by'okurahira okwo, eizooba eri aribihuriraho yaabyanga, biryashazibwamu. Eki nikimanyisa ngu iba w'omukazi amwineho obushoboorozi. Kwonka iba ku ariguma naabihurira atabiteho mutima kubizibira nari kubyanga, ebigambo ebyo biryahama. Kwonka omushaija iba w'omukazi orahiire endahiro, ku atarirahiraho nari ku arimara omwanya muraingwa kwemereza nari kushazamu ebigambo by'endahiro y'omukazi we, haza bwanyima yaaba nibyo yaagyenda kubyemereza nari kubishazamu, kandi atwire abihuriire atabyemereze, ogwo mushaija aryagiibwaho orubanja. Eky'okwega omu kicweka eki ekindi, omuzaire ashemereire kurahuka kurabura ab'eka ye ahu yaahurira nari ahu yaareebera enshobe hoona, beitu kutari kwehuzya enshonga yoona mbi eyaakubaasa kureetera eka ye omunyangararo. Ku yaakuba atataireho omutima kutebeekanisa emicwe nari emitwarize y'ab'eka ye, nibibaasa kumugyendera kubi. Kandi omushaija mukama w'eka nawe tashemereire kureeba ebintu nibicweka haza akeehunamira atagambe, akareka ebintu bikacweka nari bikashoba naabireeba atagizire ki yaakora. Omuzaire weena ashemereire kureeberera eka ye n'emicwe y'ab'omuka ye yoona. Aye tushabe. Onkwase, ai Mukama, teereho ebintu by'omu maka gaitu bitafa nitubireeba. Mukama waitu omurungi abampeere omugisha.